На расширенном совещании собрались представители органов местного самоуправления, духовенства и правоохранительных структур. Администрация главы и правительства республики провела мониторинг работы, проводимой ими по профилактике экстремизма и наркомании, о результатах которого рассказал руководитель Магомед Даудов. По его словам, главная проблема здесь — это слабое взаимодействие. В Грозненском, Гудермесском, Курчалоевском, Шалинском и других районах я специально задавал вопрос, проводят ли главы, имамы, участковые совместные мероприятия, встречи с населением. Выяснилось, что не проводят. Да, каждый глава, имам и участковый инспектор ведёт отдельную работу, но она не носит систематический характер. У нас сегодня насчитывается 237 глав муниципальных образований, 363 имама и кадия, 645 участковых. В целом это 1245 человек. Целая армия ответственных должностных лиц, религиозных деятелей. Комментируя доклад Даудова, Кадыров подчеркнул, что грамотного руководителя отличает прежде всего компетентность. Глава администрации, участковый или имам должны знать обо всём, что происходит в населённом пункте. Юьртда догӀу иза, участковый догӀу, имам, иза юьртара Ӏелам ву, уьш дерриге догӀу. Иза цара совместно догӀу, цхьаьна болх беш, цхьаьна болх догӀу, результат хороший яц. Кхуьуш волчу, суна тхан юьртахь хьенан маца бежан ду хаьара, хьенан маца котам ю хаьара, суьйранна хьо байча, цӀа догӀуш дуьхьал догӀучу хенахь, хӀара хьенех етта цӀа веанай хаьара, цо цӀа ца веанай хаьара, суна хатта хоттуш догӀу, тӀех болчаьрца тхайна гира шун вовшийн догӀу, юьртахь догӀу. Не только адамаш, юьрта бежан долу юьртахь, вовшийн нах догӀу. Чохь дерг, арахь дерг хаа хаьара, хӀинца хаа хаьара. Ну, тахана шу шаьш долчу меттехь догӀу, суна муха хета боху аса догӀу. Тахана йина проверка, анализ йича хӀун боху цара? Аша цхьа а шу цхьаьна бала ца хилла гойту. Тахана шу хӀора юьртара, Хосуьртара хилла догӀу, Жалхера хилла или Урус-Мартанера хилла, башхалла яц. Иза юьртахь волуш волу стаг ара а ваьлла, хьо уггаре хьалха цо вен веза боху ма ву, юьртда ву, участковый ву, иза юьртара догӀу, имам ву цо вен веза боху. Цо уьш муьлш бу боху, уьш мунафикъаш бу, уьш муртадаш бу, церан зударий Ӏанал бу боху цара. И аьлла, хьо вен араваьлла волуш волу стаг, цуьнца цхьа а гамо ца хуьлу дац вай, дац. Юьрта вовшах тоьхна, цкъа а цхьа неӀалт ца йо вай. Ле догӀу, и юьртара догӀу, и шен юьртара и даьлча догӀу, цунах жоп дала ара ца догӀу вай. Ле и лаха ара ца волу юьртда, и ле ца вахийта, имамо болх ца бо. Вай ламаз иштта бахьа веза, иштта агӀор верза веза. Изза хьехам бе вай маьждиг чохь беш хьехам ца бо. Цхьадолу кхо илли бен ца хаьа хӀо стаг муха хуьлу, кхо илли бен доцуш, догӀу, висина хӀума хир, кхоъ бен догӀу, дӀаязйина дац, цунна ахь кхинарг алахь, хьуна цунна хаьа моьтту, цунна и ала ца хаьа. Хан дегӀ дац со, ахь и ву, и санна догӀу, шу кхин цхьа а хӀума хӀо нохчийчохь доцуш санна догӀу, кхин цхьа а хӀума бала боцуш санна, и кхо-диъ хӀума дуьйцуш, и меттан чохь юьртда ара вала вуьйла. Имам догӀу, цхьа хӀума яккха меттиг хир бара те ара волу, участковый догӀу, болх бан ца бистина башхалла яц. Дукха йолу ярташкахь дерг аса дуьйцуш ду шуна аса. Оха проверка йича. Бусалба динна жоп луш долу нах, Ӏедал, глава республики, представителаш, безопасность жоп дала беза нах, уггаре кхо далахь ответственный нах, кхо стаг ву шу юьртахь дац. Иза юьртахь долуш долу жоп дала беза дац. А тахана иза юьртахь бакъдерг алахь аьлча, ца ваьхьа, 99% юьртда бакъдерг ала ца ваьхьа, имам бакъдерг ала ца ваьхьа, участковый ца ваьхьа. Ваьхьаш хилча, иза юьртахь шена тоьллаш, вирдций, тайпанций, тукхамций нах шен улле хӀиттийна, хьовсал нах, хӀокхунах вай юьртахь, вай юьртахь жоп лур ду вай. ХӀокху юьртахь вайх вай хӀумаш дуьйцур дац. Вай совцор бу Делан мостагӀий, вай совцор бу догӀу Дала бохучу де гена буьйцуш болу наркотикаш лелош хир ду шу, Ӏаьркъа молуш хир ду, зина деш хир ду, болуш болу нах. Вай цхьатерра хьовса а хьовсина, хӀокху юьртан дола дийр ду вай аьлчи, юьртан дола дало. Иза юьртахь догӀу мила хӀун тенгахь ву ца хууш цхьа а юьртда вац, Цхьа а участковый вац, цхьа а имам вац. ХӀунда аьлча хӀора чохь дона, и сиха нохчий дика хӀума даьлча, дӀатаӀо ерш, цунах вониг даьлча, и Ӏорадаккха ерш, вай Ӏедал ду. Ай, ца хууш вуй шу аьлча, ца хууш вац. Ца лаьаш вуй аьлча, ца лаьаш вац, делахь дона, суна хӀун оьшуш ду хӀара бохуш. Делан дуьхьа нийят дац хьуна. Нийят Делан дуьхьа доцуш, шен къоман дуьхьа доцуш, тахана дона цхьа а бала пайда бац. Ле ша тӀелаьцначу хӀуманна тӀехь кхана хӀун ду те суна, кхана хӀун ду те бохуш верг, иза ямартло ду. Цо еш ерг ямартло ю къоманна. Рамзан Кадыров выразил уверенность, что если бы все ответственные лица работали на местах, нам бы удалось избежать многих правонарушений. Хьоьх теша а теша юьртахь, шу ду аша бохург дона, районан главано хьадохь, иза цу хьадиъначун оха цуьнца дона, тхо болх бан яра. Ткъа дӀа вовшах деш хӀун гӀо цо? ХӀумма йоцу хӀума аса. И хӀумма йоцу хилар тена бехк бу. ХӀокху хьал шу бехк бу аса. Тахана тӀаьхьенна хилла случай ю-кх вайн, 4 декабрехь. И нах балар вай Ӏедал бехк ма бу вай. Уьш хьуьнчу бахар вай бехк бу. Уьш хьуьнчохь кара ца бар вай бехк бу. Уьш чу бахкар вай бехк бу. Цхьана юьртахь Ӏаш ма бу уьш. Цхьана гечонехь дона Ӏуьрг даьккхина, Ӏуьргахь Ӏаш ма бу уьш. Суна дуьйцу, тхан юьртахь Ӏайна лууш болу меттиг хьан алийша дона. Шу юьртахь, аса хьуна тхан юьртахь мел долуш долу кон дан дуьйцург шуна аса. Шуна а йой, суна санна шайн юьртахь. ТӀаьхьа а ваьлла, дӀа а аьлла, лаха а лаьцна, дола дан гӀерташ дац шу. Юьртара стаг хьуьнчу вуьйрий, иза хьуьнчу тан вахча стаг цо преступление вай. Иза юьртда соучастник ву, участковый соучастник ву, имам соучастник ву. Муьлххачу доьзалехь и цо ши дош ма аьллина дона, и ваха бисбуй хууш, хуьлуш хуьлу. Хьуна ахьа ма лаьцна. А, цунна хаа ма хаьа, цо шен денега а яьллера, цо тхан лулахочуьнга а яьллера, цо шен несега а яьллера, тхан несо ма аьлла, ма аьллера бохуш, юха дона, цо милицига а аьлла хӀума дац тхан. Пример ву, Ӏала дуьхьа тхан нах вац, вала, да? Район къедане дона, ша дона, хӀара нах вац. Шен кӀант, шен дола долуш дац, ша муфтияте вахана аравала аьлча. ХӀан-хӀа, тхо хьан суна лун хьан кӀант. Ас со ван дац шу жоп лур дона къедано. Вас тоьхна хьуьнчу ван ас. Дала бохучунна дӀаваьлла стаг дона, ахьа тийша муха тийса. Дала бохучу стагана дӀа а ваьлла, пайхамар, Делан са ве аьлла волуш стаг кога оцу дона. Цунах хӀун аьлла тийша вогӀу? Иншаллах, весу тӀаьхьа ваьлла. Хьо бахьана долуш хьуьнчу вахана ву ара дона, вало хьан тӀаьхьа а ваьлла лаха. Кара веана оцу. Хьайн лаахь тӀевалаве, хьайн лаахь де. ХӀунда аьлча айхьа жоп ло ма аьлла. Дас шена шен кӀантах жоп ца дала боху. А хӀокхо Далла хьалха дона, Ӏедал хьалха жоп ло боху, Ӏедал дона. Аша дона, юьртахь долуш долу хьал шен хин довза ца довза дар бахьана долуш, уьш хьуьнчу боьлху. Глава региона отметил, что в течение 10 дней в каждом из населённых пунктов должен быть создан совет, и отныне все представители местной власти, правоохранительных структур и духовенства несут персональную ответственность за то, что происходит на вверенной им территории. Прошли те времена, когда люди боялись следовать религии. Сегодня власть, наоборот, призывает их к тому, чтобы придерживаться канонов ислама. Яхь дӀайолхий те вайгара? Яхь дӀаяьлча, вайгахь ийман гӀортор хила лаьттинарг яхь ма ю. Вай дона, хӀуъа дичий дона, динах ца хедаш, нохчаллех ца хедаш, хьадаьхна ма ду вай. ХӀинца зама нохчийн къомо цӀа тийсина доцуш долу са, оццул вай маьрша даьлча, нохчо ца хуьлу вайх. ХӀинца дӀакхоссадера вай нохчалла, дин, массо а хӀума дона. Вайн эхь хета ца хета. В течение 10 дней шайн юьртахь хӀора юьртдас, участковыйс, имамо дона, шайн цхьа совет кхоьллина. Иза юкъа бохуш хӀора тайпанах тхьамда, массо а юкъахь болуш. ХӀоранга бакъдерг дуьйцур ду вай, дӀахьер ду вай аьлла. Уггаре хьалха юьртда шен дӀа а волуш, имам шен дӀа а волуш уггаре хьалха, участковый шен дӀа а волуш уггаре хьалха. Аша хӀунда ца боху? Шайн чохь иза долу дерг бакъ боху. Шайн чохь нисвелла волуш волу стаг, цо болх дика бийр бу. Шен чохь дерг ша, шен кертахь дерг, шен нисдала дела. И зударша бохург Аллахе и Ӏаш волу дела, цунна цхьа а хӀума гуш дац шен чуьра. ТӀаккха цул тӀаьхьа догӀу, шечуьра нийса ца велча, нах чуьра нийса болур бац. А наха догӀу, и шечуьра нийса ца велла ца хилча, цуьнга наха ла ца ло. Ара а девлла, нисдахь, нисдахь, вай хьал нисдала йоккха догӀу, хьулча яьккхина вай догӀу. Тахана цкъа вай даьхьа дац боху вай догӀу. Вай бусалба дин лело даьхьа дац, вай къам догӀу. Лелоча лелийна иза хенахь. Нохчалла лелийна лелоча делахь догӀу. Отмазка яра вай догӀу. Бехказло яьлла яра вай. Вай ца леладайта вара аьлла. Хала дара аьлла. ХӀинца Ӏедало боху, бусалба дин леладеш. Ша нохчи хилча, нохчи мотт буьйцуш, нохчи гӀиллакх лелош, нохчи Ӏадаташ лардеш хилийша, боху Ӏедало. А ца лардеш муьлш бу тӀаккха? Вай ду-кх. ХӀора юьрташка хьаваьлча, участковый, имам, юьртахь хьаваьлча, 1245, ма йоккха арми ю. Ахьмад-Хьаьжа дӀаволучохь, Дала декъал войла, тхочун уллехь виъ кӀант вара, юха ворхӀ вара. 60, иза Руслан ши хьаьжа, хьаьжа, шен 60 вовшах ца тохалуш. Имамаш со болчу баккха а ца бахьара. ТӀарикъат бала болуш болу нах гимсехь вовшах кхетта аьлча, кхо-виъ стаг бен вац ца веара. Бусалба дин хьожа Ахьмад, Ризван, кхо-виъ стаг вара тхан ден гондахь хуьлуш, уьш цхьа а кхидолчу бохуш бацара. Кхидолчу вовшах стаг къайлах кхечу юьрта а вогӀу, и юьрта кхечу машен тӀе а хой, кхоьву вара къайлах. ХӀокху дӀавоьдучуьнгахь дойура тхо вай. Представь, герз долуш карахь стаг мел бан со хьовсийша. 645 стаг. Карахь герз долуш, тхо участковый ву-кх со. 237 юьртда ву. 363 имам ву. Шу ма ду догӀу? Шайн массо а чекхдевлла, уггар тоьлла кӀентий ду аьлла. А шу бахьана долуш шайн накъостий бойуш хилча, шу шаьш муьлш хета? Шаьш юьртахь болх ца бар бахьана долуш, шаьш болх ца байтар бахьана долуш, шаьш долуш долу хьал лар ца далар бахьана долуш, шу бахьана долуш вейтта кӀант велла, вай хьовсийша, аша болх ца бар бахьана долуш. Цхьана буьйсанна. Ткъе хӀун аьлла, чу догӀу бо берриг аса. Аша ярташкахь болх бахьара, вала схьа преступление ма яц аса. Аша болх байтахьара, цхьана неӀарна ма ца дахана кхо вовшах кхетта. Хьавал, хьо, даьхна, хьайна, хьавра ден догӀу. ЦӀа ялехьа кхоталанум. Лехьа кхоталанум, галлаллера шу догӀу. Шу къайлах боху, хӀун кхош догӀу. ХӀа, ма дац дика ду догӀу. Шен тӀе аца дош хьан участковый догӀу, ма вовшах вац. Что вам не хватает? ХӀун лаьа шуна, хӀун де вай догӀу? Доккха ма ду, вай жоп дала, ма ду, со ма деш догӀу. Со деш нах болу, ма ду аса. Вай жоп дала ма деза, вай ца хьегна долу къан догӀу. Варан ца хуьлу цхьа а шу. Уггаре хьалха ахь имамалла деш юьртахь догӀу. Шен дегӀ жоп дала дац меттахь догӀу. Вай хьокхуш дац догӀу, эй. Ахь хӀун дира ахь юьртахь? Ахь хӀара хӀунда ца элира? Ахь саца хӀунда ца вира? Ахь хӀунда ца дира ахь бохуш? ХӀотталуш дац вай? Глава региона отметил, что отныне собравшиеся здесь несут персональную ответственность за преступления, совершённые выходцами из их населённых пунктов. Ас ма боху, в течение 10 дней догӀу. Шайн вовшах кхетта нах болуш. Иза юьртахь догӀу, хуьлуш хӀуманна жоп луш. И хилли хьалха Ӏедална тӀе а кхачо шайна саца ца лахь. В течение догӀу, месяца догӀу. Шайн бина болх шаьш хьанна тӀедахана, муха тӀедахана, хӀун дина, шайн юьртара нах саца муха вина, саца муха дохкуш ду шаьш. Болх ца хуьлий, соучастники. А соучастники вай хӀун деш ду? Меллаша хьакъ цӀийнан буххара хьалдаьхна юьртахь вахча ву аса. Суна хӀун башха хуьлу, и террорист, шу террорист догӀу. Аша хӀума деш доцуш, и стаг догӀу, кхин а вен догӀу, аша и цунах кхара герз де, и хьуьнчу ван, и вета нах бай араваличи, цо и нах байчи, и нах бай, ма цо полный кечам бен догӀу, и кечам дӀа ца вахийча догӀу. И кечам дӀа вахийча муьлш ду? Юьртда ву, участковый, имам ву. ХӀунда аьлча цо саца ца вай догӀу. И хьажа ца хьожу цуьнга. Цо дола ца до цунна догӀу. Маьждигехь ца вогӀу мила ву? Ши отдельно вовшах кхечарг мила ву? Ца хӀокху участковыйш. Дела вала Ӏаннара бац. ВаллахӀи бац. Имаман ца хаьа. Дела вала Ӏаннара хаьа. ХӀокху дуьненна мел ду зудчо дуьйцу, элира, стага дуьйцу, элира, ша дика имам бац. А юьртден цара масал ду чӀогӀа. Хаа лиъчхьана, шайн оьшуш дерг ма хаьа шуна. Со хьожур ву хӀинца, хӀунда ца хаьа. Тахана чул догӀу вай, со догӀу шу бахьана долуш догӀу, кхин Нохчийчохь догӀу. Зуламаш хир дагахь вац шу. Далла хьалха, хьала вахьа догӀу, шу бахьана долуш догӀу, шу догӀу. Иза юьртан дай хила деза, юьртан имамаш хила деза, участковыйш хила деза. Не названеш. А и шу хила къахьоьгуш долчу оха, шу гена доьхкина йолу. Наха васал дийр ду, шайн оьшуш. Юьртда тӀе ца кхачало, юьртда болх ца бало, имаман бакъ дац, хабар ду, пуьчка ву. Болх бан лаьа шул стаг юьртда тӀе а кхочуш, юьртан проблема хьала а вай, решать йо, ял вай вара хьара. Ца дало, ца дало, ца дало, ца дало. ХӀума дан лаьа массо а дало. Цундела догӀу. Иштта хӀинццалц дехар дина вай, хӀинца ас дӀабоху шуьга, ас хьуна хин забар я ца еза хьан тӀекхаьчнарг. Оха МВД иштта порядок йина шуна, оха правительство иштта порядок йина шуна, оха муьлххачу меттахь а догӀу, тхо шуна, шуна юкъахь мел цо хиларш бу шуна, ас хьуна. Оха болх ца беш болу стаге болх байтина, не можешь — научим, не хочешь — заставим, ас хьуна. Со дӀавелий, цхьа а дӀа а ца валуьйту, цхьа а дӀа а ца валуьйту, цкъа хьалха ша догӀу, бина бу гӀурт, кегий гӀурт догӀу, дӀа а нисбина. Иза хӀора неӀарта тӀе а воьдуш догӀу, неӀалт ала деза, неӀалт олуш, Дела реза олуш, Дела реза олуш догӀу, чу валлуьйтуш, чу валлуьйтуш. Система дӀахӀоттийча, цхьа а цхьаьна ца гӀой. ХӀинца чуьра аминар буьйсанна дийнахь болх бан беза догӀу. Администрацин под контроль хир ду и гӀуллакх догӀу. ТӀаккха догӀу. Вайн аша беш болу болх гур бу, хуур бу. В свою очередь, муфтий Салах Межиев напомнил, что самый главный ответ всем предстоит держать перед Всевышним, и поэтому человек должен добросовестно относиться к своим обязанностям. Пайхамар, алейхиссалату вассалам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Массо а къуй ду шу, оцу шайн Ӏуналлех жоп лур ду аша бохуш хилча, цхьа а юкъера ца вара цу меттехь элчано, алейхиссалам. Иза балхахь волчуьнга а кхочуш, балхахь воцучуьнга а кхочуш къамел. Доьзал дега шен доьзал хоттур бу, хӀусамнене ша Ӏуналлин тӀе хӀоттийна долуш долу хӀума хоттур ду. ТӀаккха иштта эггара лахара долчунна тӀера лакхарчунна тӀе кхаччалца Ӏуналлех Дала хоттур долуш ду. После этого выступили представители разных населённых пунктов. Одним из них был и глава администрации селения Комсомольское Рустам Габазов, деятельность которого Рамзан Кадыров всегда приводит в пример. Особенно Бертер юьртда вогӀучу, хӀусайци дӀа а веана, долуш долу хьал шайга мусор цхьа а латта лелош ца хиларе, латтанаш дӀакхийсина хиларе, ойла юкъа, йистехь мусорш йолуш, ирча хьал дара цигахь дерг догӀу. Айн зогӀа юьртда вогӀучохь дуьйна догӀу. И меттиг шайга цӀанйина а догӀу. ТӀаккха айхьа тӀелаьцна шайга дан дина, хьуна моьттучул а иттал совцехь болх бина. И муха бина ахь и дац хьуна, и хьайн муха нисбелла ахь, юьртахошца общий язык муха хир хьуна дац хьуна. Ас юьртахь юьрт цӀан муха йо, юьрт ара муха йо, юьртара нах хьайн накъостал муха дойту ахь хьуна. ХӀун ду ахь хьуна? Лерам Рамзан Маш, тхан юьртара нах дон, хьага-хьага бар дон, и гӀуллакх дан юьртахь дон, болх дӀаболабалийта а дон, и хӀинцалц хилла болу дон, дайш бан, шайна бен бала болуш хилла бацара, тӀаккха хӀинца вай ахь арадаьккхина новкъа тӀехь юьртахь рабочий меттигаш создать яра, юьртахь дон благоприятный условия создать яра дон, оцу тӀехь вай къахьоьгуш дуй, вай цуьнца бала буй хиъча накъостий, дика накъостий вовшахкхетта сан дон, Рамзан Ахматович. Туький вац цигахь еш дон, тӀаккха инвестор кара вогӀу, министрна тӀе а кхочу хьо, муфтина тӀе а кхочу хьо. Цхьа а дон, ас хаьттича, цхьа а юьртда вац дон. Министрна тӀе кхочуш вара ша аьлла, кхин дехьа-сехьа ваьлла, шен лазар балхор бара аьлла, цхьа а юьртда ца хилира за это время дон. Ас хьуна хьо дон, масийтта министрна тӀе кхаьчча хаьа суна хьо дон, инвестиционный проекташ юй хаьа суна хьан дац дон. Хьо зица бен вана вац иза, цхьа шо бен хан яц дон. Мама, цунна юьртда гулбан лекци йиш нах дац, муха ца дац дон. Хьо что юьртда дешна дон, бох, муха бо дон аьлла. Дела реза хуьлда, оха Дела реза хуьлда, боху дац дон. Да, шеда вел дон. Аша накъостал дарца дийна дӀабоьдуш бу шуна сан, Рамзан Ахматович дон. Дела реза хила аьлла, аша массарна шуна. КхидӀа къахьоьгур ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Глава администрации Харьковского сельского поселения поблагодарила Рамзана Кадырова за условия, созданные руководством региона для развития всех сфер. Вслед за ней выступил имам селения Мелчхи, который попросил главу республики помочь ему с организацией помещения для работы медресе. Кадыров отметил, что нужно очень внимательно относиться к тому, что преподаётся в таких религиозных школах. Особенно зудабераш Ӏамош ду бохуш дона, меттигаш ю-кх вай дона. И зудабераш дона, ша ара дан лелаш бакъо яц шариӀатехь ю дона, ша зудабераш. И зудабер дон дӀа а хьаждой, ша дон Къуръан Ӏамадо догӀуьйту олий, и дӀа а хьаждой, и бер, и цунах дон хӀума йоцу ма вай дон. Иза чехка интернет чохь шен гинарг хьалоций, шен хьалхаваьлла волуш волу шен дон хьехархочо дуьйцург доцург дон, чехка Ӏелам стаг хуьлий, массарел чӀогӀа имам а йолий, и цо дон, шен гондӀа мел верг дон, тира вай, хӀаллак вай дон, дӀавотту. Тахана дон, вай дуккха дон, Къуръан Ӏамош, жайнаш Ӏамош меттигаш ю вай дон. Вай мелла сихвелла ша верге Ӏамайна хьуьжаре лаьаш ву дон. ХӀан, аса хьуьжар йина цигахь. Хьуьжар чу волу цигахь аса. Хьуьжар долу деш дон. Хьехархой ца ву дон. ХӀо гӀалахь йолу ши-кхо точка дон. И чуьра а мел ваха бис боху дон. Ца ваьлла и чохь волчу хьалаваьлла хьехархо хьехар. И чӀогӀа цамгар хилла и дон. Молла дезар. Молла лела лаар. Кхечул цхьа дош ваьлла а дон, сов вала лаар. Иза чӀогӀа цамгар хилла артистицан дон, молли дон. Цо хӀун до дон, ши дош ша Ӏамийна а валале. КхоалгӀа дош хаза ма хеза, иза кхоалгӀа дешшийн маьӀна хаьаш доцуш, и дийца ара ву дон. Ахь дон, хьехам беш волуш волу стаг дон, толкование, маьӀна дан хаьаш, Къуръан маьӀна дан, миччахьа дӀа а деш, цуьнан маьӀна дан хаьаш вацахь. Иза шен хууш доцуш дуьйцуш хуьлу. Цо тӀаккха дон, кхин шен хаттар ма дина, шен ца хаьа ца олуш, деш стаг хила, Ӏелам стаг хила, наха 10 шо, 20 шо, лаххара дон, 8 шо, 7 шо дон, деш, Ӏилма доьшуш, иза Къуръано бохучунна кхета. Пайхамар хьадисах дела салам кхета дон. А вай дон, и хьуьжар чохь, иза берашна гӀиллакх ца Ӏамош, уггаре хьалха гӀиллакх ца Ӏамош, ши могӀа дӀа а хьоьху, и ши могӀа дон, цуьнан дуьххьале жайнаш вай массарна ма Ӏамадо кхин долча дон, я, чохь дон. Ва собар де хьуна хӀинца дон, ахь грамматика Ӏамийна яц, собар де, ваша хьуна хӀун ду ца хаьа, аьлча дон. Молла болх Ӏад ца буьтуш, и молла дала деза, хӀун ду жоп имамал, къедано, ара а ву, и имам Кадыров вахкелун ю, со мел дика имам вай хьуна, ас со имам вала Ӏа хӀун дара хьуна, ас шен бен бахьта Ӏа иштта хьуна. Ахь цхьа а бусалба динах лаьцна хууш хӀума дац цуьнан. ГӀиллакхех чо бац цуьнан, ийман уллохь дац цуьнан. Чу дара, я уллохь чекх дац ийман. ХӀунда ийман долу стаг гича кхело шу. А цо дуьйцуш дерг дон, Ӏарб мотт буьйцуш дон. Дац лаьа вайн, и чу дон ламаз дац лаьа вайн. Диканиг хуьлуш, ас Рамзане элар, суна хьуьжар йийнахь. Суна тӀе некъ биллахь. Аса маьлчахь маца стаг ву дон, маьждиге вуьйш, Ӏуьйранна, Ӏуьйранна, суьйранна хьаьжча. Ла кхечахьа мила воьду аьлча, хӀан, ца воьду ца Ӏа. Цига ваха ца лаьа. ХӀунда ца лаьа? И Делах кхоччуш кхоьруш вац, и тешаш вац, цундела везаш вац. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах боху стаг вац, Делах ца кхоьру боху дукха хӀума дац тахана. Деш стаг хьала а вахьа юрт имам. Цуьнан самукъа ша верг маьждиг дац дон. Итт чу валор ю ша верг итт чуьра дон, дӀакхайкхо деза цу дон. Дара боху, хӀан. Иза мовлиде вогӀу вехаш чехка дон цхьаъ. И цхьаьна кхечахьа вогӀу вехаш ву. Волу хьо вон сан меттан ламаз дан. ХӀокхунна собар дехьа ала мегар долуш долу. Хьан дада хир дона, хӀара ламаз дан, хьо вон ас. Дела волчу хьошалгӀа а ца воьдуш дона, ша кхиниг Дела волчу хьо вон дона, вон. Хьо шен метта ялсамане вогӀу вац. Имам селения Гучумкали Абу-Саид Азимов в своём слове отметил, что сегодня в каждом населённом пункте созданы все условия для того, чтобы доносить до людей истинные ценности ислама. Дала тӀаьхье беркате йойла Рамзан-Хьаьжа, ахь ма лелош дерг, Дала сагӀа дойла дуьненахь, эхартахь, хьо а, хьан накъостий, хьан накъостий дика накъостий бу, Дала юьхьӀаьржо шу а ларбойла, шуна хӀума галдолехь, вай ладегӀийла а яц шуна. Вай паччахь ларво веза, муфти ларво веза, шен юрт ларво веза, кегий нах ларво веза, Дала тӀаьхье беркате йойла. Завершая встречу, Кадыров в очередной раз напомнил о том, что каждый из руководителей должен полностью владеть ситуацией в населённом пункте, и через месяц им придётся по всей строгости отчитаться о проделанной работе. Ша холчу хӀуттур верг, юьхьӀаьржа хӀуттур верг дона, цунна хаа деза, ша дона, Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа къахьега деза. Вай цхьа а вон ма ца боху стаге дона, вай нах ларбе. нах нийса болу баха. Дала боху боху вай дона. Закон боху боху вай. Цхьа а тиги дона, хала ма дац вай. ХӀора ма ша дийр ду аьлла тӀелаьцнарг. ХӀора ма ша дийр ду Делан дона, хетта тӀелаьцнарг дона, дийр боху вай дона. Къоман ямарт мара ло вай, Ӏедална тешам бо вай, Дала дона. Дуьнен чохь дона, эхартахь дона, Дала дона, ша реза вина стол даха вай дона, Дала товна сире. Аза Исаева, Муслим Ципаев, Ибрагим Налаев, при поддержке пресс-службы главы и правительства, новости.